DSWD nang ipaay ti tulong pinansyal kadigiti nagbalin na biktima ti aksidente iti bahay Likuan Abra. Report ni Bridget Mayor. Intugot ni Manang Clarita Viernes ti 10 ket 4 titawen nga anak na ni Norman iti naangay a Four-Piece Family Day iti Barangay Baquero Bahay Likuan idi Sabado. Nagpabuyang amin ti baruna amay sa kadagiti nagkanta kas paset ti programa. Maysa ni Norman kadagiti naglugan iti tuktok ti jeep natukpol ti saka nagapo ti panlakapandag na. Tilaingen pagyamyamanan ni Manang Clarita nakalasat da nga agina. Oray no nakurapay kami adotin may tulong da kanya mita ora jay PhilHealth mi ket ilaklakad ti Four-Piece mo. Insigi damet anang ited di tulong pinansyal ti DSWD Regional Office kadagiti biktima. 10,000 pesos tinaipaay kas burial assistance iti kada pamilya ti 5 anatay iti aksidente. Baklayen pa iti ahensya ti panagpaagas dagiti nasugatan. DSWD Regional Office nang tudon iti saga ti 10,000 yat for the burial ta ima-in deliver agad-agad ni Director ti Parbangon, Director Reynoso ti Parbangon, si Mang Putsuna inyawat na gaysod team leader. Mangipaay met ti tulong ti lokal a gobyerno kadagiti biktima tapno matarabay daging gamalaingan. Tinawak mo ni Apo Gobernador di Makalman in panamnaman na kanyak nga adanto iti probinsya kadag ito nga itulong ti probinsya kadag ito nga natatayan kusjay. Iti agdama naiyawi dan iti balbalay da ijay baay Likuan ti bangkay ti 5 anatay. Mag-agasan pay laing met iti na duma-duma nga ospital iti Bangged Abra ken Vigan City ti 4 ket 9 a nasugatan iti aksidente. Bridget Mayor, Balita, Ilocano.